Perfektsus, tiki-takat, oi, Atletico tahab ja Lamine Yamal Lamine Yamal ja Barcelona juba kiirelt, Atletico kütsetab ja Lamine Yamal või LeBron James. Întâmpinat evident de Cardona, o trecere, Yamal rămâne la balon, trage gol! Erstmals Yamal und sofort wird's laut. Oh, vernascht zum ersten Mal. Lamine Yamalil sööt läheb ja nüüd võiks midagi ohtlikku tekkida. Yamal on nüüd kastis ka, kas saab äkki löögile ka Lamine Yamal, läheb lõpuni välja, ei lähe. No läks põhimõtteliselt, aga löögile ei saanud, päris pöörane minek Lamine Yamalilt. Ja selle... Pole carne do Lamine Yamal. Oyarzabal. Diesmal braucht es nicht eine halbe Stunde. Wer sonst? Spanien führt. Kaks head sõpra kukkule sattunud, kapten Pedri ja Gavi, kui siin Barca tulemas ja Lamine Yamal on täkku täis, Yamal lööb ja Musso. Nu pe zâmbea, râdea cu gura până la urechi ca un turist care vine pe stadionul Barcelonei. Bine joacă, Lamine Yamal l-a depășit pe Nuno Mendes. Este primul episod din duelul celor doi. Oh, cum trece Lamine Yamal acolo, formidabil și în fața lui Nuno Mendes, față pentru Ferran Torres în blocajul lui Ilya Zabarnei. Prima fază periculoasă a Barcelonei, acțiune minunată a lui Lamine Yamal, încântător. Pedri zauważył Lamina Yamala. Lamine Yamal! Gol! Na San Mamés! Recuperarea, plecat Lamine Yamal pentru el, pasa pe culoar, cu stângul, preia, trage gol! Astub mööda, jätkuvalt Yamal, ikka Yamal, sööt Dani Olmole ja Dani Olmo tule taevas appi. Madre mia. Bara Soldi som kommer löpande ner här och så ett fint vägspel tillbaka till Yamal! Vilket läcker mål, det är 2-2. Lamine Yamal. Afslutning. Det bliver rigtig. Barcelona, Alejandro Balde, Lamine Yamal. 1-0 Barcelona w 9 minucie. maha ja täna nüüd juba lööb uuesti ja Barca tuleb veel ja kas siin on poolfinaali lõpp? Lamine Yamal ja siin on kolmas
mål ved pausen. Jordan Larsson kunne have bragt FCK foran med 2. Det lykkedes ikke, og så blev de kørt over i anden halvleg. I 45 minutter, men penalty pour le Barça, Lamine Yamal. pausi. Partsa 3, Newcastle. hooaja alguses oli jah, selge vahetusmees, et noor poiss ka. Erilist nime tal ette näidata enda näol ei olnud, aga oi, mida teeb nüüd Lamine Yamal siin? Lamine Yamal veel! See 3 Neymar selle Partsale ära tõi, kui finaalis oli otsuseks Torino Juventus tõepoolest. Olid ajad. Olid Yamal. Yamal oli mool! Toate mingile sunt la el, pasa aici extraordinară pentru Lamine Yamal în fața hat-trick-ului. ära ja saab siin veel Barcelona viimase võimaluse, oi kui peenelt seal Yamal mängib Bruguerist mööda, läheb veel, Lamine Yamal läheb veel. Då ska ligga cirklar runt startpunkterna, Yamal utmanar mot Seis, Yamal kommer han förbi där, Van Aken är där. Camp Noul. Kui nüüd Lamine Yamal pööramas on, Yamal veel, no kas on löögiruumi, nüüd on, ei ole!